Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 11 Out. Nou demann en pti leskiz pour sa retar. Nou demar sa bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, i annan Lazans Proteksyon Sosyal ki donn plis detay lo en nouvo skim ki pou donn sipor bann zanfan ki pa ti kalifye anba progranm benefis dezabilite. Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen in abord size priyorite Komisyon Losean Endyen dan son rankont ozordi avek Prezidan Patrick Herminie kot State House. Shihan Philippe Moustache, ki'n vin Seselwa pli o grade avek 8 dan dan Kyokushin Ryu, in rann en vizit kot Prezidan Herminie. Touzour dan bilten tanto, nou osi aprann lanmor diplomat e ansyen manm Lasanble Nasyonal Dick Esparon. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Nouvo skim lasistans finansyel ki Lazans Proteksyon Sosyal in propoze i kapab donn sipor bann zanfan avek bann kondisyon mantal ki pa permet zot pour fonksyonn normalman. Sa i bann zanfan ki pa'n zwenn kriter anba progranm benefis dezabilite ki deza egziste. Children with Neurodivergent Disorder Needs Scheme, ouswa CNDNS, ti ekspekte priyoritiz sa 70 zanfan ki ti aret ganny zot benefis dezabilite ant Novanm 2024 ek Zen 2026. I annan 70 zanfan avek otizm ki pa ti'n kalifye anba progranm benefis dezabilite ant Novanm 2024 ek Zen 2026, apre ki bann evalyasyon in trouve ki zot pa ti zwenn kriter. Sa nouvo skim ki Lazans Proteksyon Sosyal pe propoze pour bann zanfan ki zot lanmwel i fonksyonn diferaman avek dimoun normal, ki son term Angle i neurodivergent, i pou adres bann mankman dan sistenm proteksyon sosyal ki egziste pour bann zanfan avek otizm. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Roma Edmond, i dir ki sa nouvo skim i pou donn priyorite sa 70 zanfan, anmenmtan ki i osi donn nouvo form lasistans baze lo diferan bezwen bann zanfan ki'n kalifye e ki anba 18 an. Sa skim li menm, i en skim ki pe ganny means test, sa lakour, e i pran kont bann needs e requirement ki sa zanfan i bezwen. Savedir, sak sa bann zanfan, ler zot in fini sorti lo medical board, zot pa meet kriter pour anba sa disability benefit, i annan diferan needs ki zot pou bezwen, e baze lo la, son cost ki al avek sa bann needs ki zot bezwen, vwala, i ganny kalkile, e se pourkwa diferan dimoun pou ganny, zot means test pou diferan. Nou'n fini konmans call paran depi last week, so, i nou premye batch ki nou pe travay lo la. So, wi, nou fer sir ki tou keksoz i an ord, baze lo prosedir an plas. Sonm larzan ki bann fanmir ki kalifye i kapab resevwar i 4,300 a 6,500 roupi par mwan, depandan lo zot sirkonstans lakour e sitiasyon finansyel. Lasistans ki zot pou resevwar i ganny divize par trwa, sa i kou nitrisyon, depans terapi e mobilite, osi byen ki bann sipor spesyalize tel ki kou lekol. Dokter Vanessa Lesperance i lo bord medikal ki evalye bann kondisyon fizik. I dir ki kalifikasyon i depan lo diferan fakter ki enkli en dyagnoz otizm ki ofisyel, laz sa zanfan, landrwa kot i reste, parmi plizyer lezot. Sa assessment functional capacity, son diferans petet ki annan avek bord presedan, sete nou sorti en medical model kot nou pe al lo en social model. E avek sa enn ki la, i en assessment ki en pti pe pli ouver, i assess bokou plis paramet, me selman par kont, i pa focus zis lo sa diagnosis ki sa zanfan i annan, me i plito regarde ki bann difikilte ki i annan e ki bann bezwen ki i annan, e therefore fer bann rekomandasyon dan sa laliny. Menm si sa scheme pour bann zanfan ki neurodivergent conditions, board li i pou assess tou zanfan ki ganny refer kot li, baze lo assessment ki zot specialist, akoz of course i en board medikal, so ou bezwen en medical diagnosis avek asosye ek ou kondisyon medikal. Letan sa 70 zanfan ti perdi sa benefis dezabilite ki zot ti pe gannyen, bann fanmir dir ki sa in annan en lenpak lo zot bidze, akoz zot bezwen depans plis avek sa bann zanfan ki bezwen bann swen spesyal. Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen, Dokter Ibrahim Richard, in abord size priyorite Komisyon Losean Endyen dan son rankont ofisyel bomaten avek Prezidan Patrick Herminie State House. Dokter Richard ti pran sa pos an Avril sa lannen. Pandan ki in isi, i dir ki in rankontre bann lotorite politik e sekreter prensipal Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora dan labsans minis. Dokter Richard in dir ki avek lezot minis, in diskit plizyer size pertinan. J'aurai des entretiens un peu plus techniques avec des ministres thématiques, notamment sur l'environnement, qui s'occupent de l'environnement, qui s'occupent de la pêche, qui s'occupent d'autres choses, sur des thèmes qui sont traités par la Commission de l'océan Indien. Le sujet de discussion avec le président, c'est les priorités, notamment les priorités de la Commission de l'océan Indien. Nous sommes alignés sur ces priorités et je lui ai fait part aussi, parmi toutes ces priorités qui ont été définies par les États membres, les instances politiques des États membres, il y a deux qui me tiennent particulièrement à cœur. C'est la modernisation de la Commission de l'océan Indien et puis la diversification des partenariats. Donc ce sont des sujets sur lesquels je serai plus focus par rapport aux autres priorités. Les autres priorités, ils vont suivre, mais pour l'avenir de la COI, de la Commission de l'océan Indien, je crois que il est urgent de se focaliser sur la diversification des partenaires et la modernisation de la Commission de l'océan Indien. E touzour kot State House bomaten, sete Shiban Philippe Moustache ki'n vin Seselwa pli o grade avek 8 dan dan Kyo, ki ti rann en vizit Prezidan Patrick Herminie. Sa ti ansanm avek zenn karateka Samuel Fanny, ki sanpyon mondyal kata pour bann zenn. Apard Prezidan Patrick Herminie ki ti akeyir Shihan Philippe Moustache ek Samuel Fanny, ti osi Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor Mario Pragasen. Prezidan ti rankontre zot apre zot bann lakonplisman an Zen, kot dezyenm edisyon Sanpyona Mondyal Kyokushin Ryu ki ti fer Astana, Kazakhstan. Pour zenn Samuel Fanny, i ti ranport tit mondyal dan kata pour en dezyenm fwa pour bann zenn, pour li vin sel Seselwa ki'n ranport sa tit de fwa. Son premye tit ki ti ranporte ti Tianjin Lasin an Oktob 2024. Mon'n kapab retourn ankor ek mon dezyenm world title, sorti Kazakhstan Astana. And mon fyer pour mon lekor, mon fyer mon fanmir e mon coach Shihan Moustache, ki apre through hard training and hard work, mon'n reisi fer li. Ou kapab dir nou en pti pe ki Prezidan in dir ou pandan ou rankont avek li? I dir, as en Seselwa, i konmsi fyer pour en lot Seselwa pe anmenn en gro accomplishment pour Sesel, e i pou toultan la pour ed bann zenn pour relev spor. Tandis ki Shihan Philippe Moustache, ki lantrener Samuel, i ti ganny en wityenm dan sentir nwar dan Kyokushin Ryu. Sa i apre 51 an lantrennman kontinyel dan sa stil karate pour vin Seselwa pli o grade dan lemonn. Akote li, lo kontinan Lafrik, i annan selman de lezot dimoun ki annan menm kantite grad avek li. Moustache i osi direkter kontinantal pour Lafrik e osi direkter teknik ICAK, Lalyans Enternasyonal Karate Kyokushin Ryu. Pli enportan pour note ki Shihan Moustache i vin sel Seselwa pour prodwi en sanpyon mondyal konsekitiv. Mon bezwen swiv bokou lantrennman. Mon'n al 25 fwa Zapon. Mon pey dan mon pos, mon pey, Zapon pa bon marse. Lantrennman en zour i 250 dolar, apepre 3750 par zour. Ou bezwen al minimum kat fwa. E si ou kalkil 25 fwa, sa pa kont avyon, lotel, manze. i en ta larzan. Ou bezwen envestir bokou pour ganny sa knowledge, e apre mon transmet sa avek bann zelev Seselwa. Anmenmtan, i elev mon nivo osi. Wi. Prezan la mon ganny apwente konman International Technical Director pour nou lorganizasyon, ki vedir mon al donn lantrennman nenport landrwa dan lemonn e mon fer bann legzamen, bann grading pour bann partisipan. Well, nou'n koz lo karate, bann zenn, e li i byen ankouraze ki nou pe kontinyen motiv bann zenn, akoz karate i annan en kantite benefis, i annan benefis, ou aprann disiplin, ou aprann respe, ou aprann persevere. E i bann kalite ki pou anmenn en dimoun dan en bon semen pli tar. Tir li dan bann vis. I annan keksoz ki nou pa touse, drog, steroids, bann soz artifisyel. Ou depan lo ou prop lekor, ou abilite. Apre sa doub listwar istorik Kyokushin Ryu, i kler ki Sesel pe fer monte son stati dan sa stil karate lo nivo mondyal. Nou'n aprann lanmor Anbasader Dick Esparon ki'n arive ozordi apremidi. In annan mesaz senpati sorti kot biro Prezidan ki dir in aprann son lanmor avek gran latristes. Prezidan Patrick Herminie in lo son non personnel e de lapar gouvernman e pep Seselwa anvoy mesaz kondoleans pour lafanmir, byenneme e koleg Anbasader Esparon pandan sa moman dey. Prezidan Herminie in dekrir li konman en personnaz distenge dan lasosyete ki'n dedye plis ki trwa deseni son lavi o servis pei. In dan Lasanble Nasyonal kot in reprezant distrik Pointe Larue pour trwa manda. Dan domenn ladiplomasi, in en anbasader ekstraordiner e plenipotansyer. In O Komiser Lenn Sesel e anbasader Emira Arab Ini. Anbasader Esparon in osi Sekreter Deta pour elimin lapovrete e in okip bann pozisyon kle dan parti e tou dernyerman in Sekreter Zeneral parti United Seychelles. Prezidan Herminie i dir ki Sesel pa'n perdi zis en serviter distenge, me li menm li in perdi en zanmi pros. In dir ki son depar pou kit en vid ki pou ganny resanti atraver pei. In osi annan mesaz kondoleans sorti kot ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ek son fanmir, ki'n anvoy pour lafanmir e tou bann ki'n konn e ki'n travay avek Anbasader Dick Esparon. Msye Ramkalawan i dir ki li osi in aprann son lanmor avek gran tristes. I dir ki i ti en Seselwa ki ti ganny bokou respekte e ki'n dedye laplipar son lavi o servis pei konman en o zofisye gouvernman, anbasader e ansyen manm Lasanble Nasyonal. Msye Ramkalawan in dir ki in annan sa privilez pour travay ansanm avek Anbasader Dick Esparon dan Lasanble Nasyonal e i dir ki apard son travay parlmanter, son kontribisyon dan servis piblik e ladiplomasi i reflekte son langazman anver lepep Seselwa. Sesel in osi perdi en lot personnaz ki'n fer kontribisyon remarkab, sirtou dan domenn ledikasyon, sa i Miss Jourdanne Loze. Swivan son lanmor, Prezidan Herminie in osi, de lapar gouvernman, lepep Seselwa e lo son non personnel, anvoy mesaz kondoleans pour son fanmir, ansyen etidyan e koleg. Prezidan in dekrir li konman en edikater devwe, ki son plizyer deseni servis avek Minister Ledikasyon in ede form bann zenerasyon. Miss Jourdanne in pas dan plizyer lekol konman ansenyan e head teacher, kot Prezidan i dir in fer son travay avek disiplin, swen e lekselans. Prezidan Herminie i dir ki kontribisyon ki in fer dan ledikasyon pou kit en mark inoubliyab dan nou sosyete. En group etidyan sorti dan diferan lekol segonder in partisip dan progranm Work Readiness Workshop. Sa i tonm dan kad progranm Ignite and Step Up for Life. Sa latelye pou ed sa group zenn pli byen konpran e koman pou adapte dan landrwa travay. Semenn prosenn, sa plis ki en senkantenn zenn pou ganny plase dan en landrwa travay, kot zot pou ganny konesans de baz lo diferan kalite travay. Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsi Bell, in fer remarke ki sa progranm apele Ignite, i enn kot bann zenn pou ganny plase dan bann diferan landrwa travay ki pou permet zot pli byen prepar zot, adapte e konpran lekspektasyon dan landrwa travay. E zot fer bann rotasyon, e anmenmtan i annan bann ki'n eksprim bann zot, parey zot annan lentere dan finans. Prezan zot pou fer en placement spesifik dan finans, e la zot pou ganny en proze ki zot pou travay lo la, ki apre zot pou fer en prezantasyon. E sa progranm i pour en an, so an Desanm osi zot pou fer zot internship dan sa menm lorganizasyon, e kekfwa zot pou al dan en lot divizyon, oubyen zot reste dan menm divizyon e zot amelyor lo sa proze ki zot in travay lo la. Step Up for Life i en pe diferan in terms of sa bann etidyan ki en pe pli pa asire tro ki zot anvi fer, zot ganny mete dan en placement, dan en lenstitisyon spesifik, kot zot fer zis dan sa departman, zot pa fer sa rotational bout. E sa i en fason pour zot gete ki zot explore zot bann posibilite si zot vreman kontan sa departman ou non. Minis Bell i fer resorti ki sa progranm i osi pou ed bann zenn vin pli konfidan dan bann desizyon ki zot fer. I azoute ki ponktyalite i osi enportan. Once you enter the world of work, you will quickly realize that grades and a good school record, they matter. However, they are only part of the bigger picture of life. During work interviews, when potential employers look at your CV, they also want to know whether you are reliable, whether you take initiative, and whether you have made the most of the opportunities at your disposal. Let me be specific about two very important things: punctuality and responsibility. Being on time every day is not a small thing. It is one of the first ways you show respect for the people who took a chance on you. And being responsible and reliable is what separates you from the crowd. This is what I want you to remember at all times. Dan son lentervansyon, Vis Prezidan Sebastien Pillay in demann sa bann zenn pour reflesir lo zot parkour e responsabilite. Doesn't matter whether you choose the right path. Doesn't matter whether you choose the wrong path. What's important is when you do make a choice to go on a path, stay the course, believe in yourself, be diligent, be resilient, and hope for greatness. Strive to achieve more than what has been done before you. Carving out your own legacy, because you can. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter how you look. It doesn't matter how you sound. It only matters on whether you believe in yourself. Sa progranm i an kolaborasyon avek Minister Lazenes ek Spor, ensi ki Minister Ledikasyon. Bann zenn ki pe partisipe i bann ki'n anrezistre. Zot pou ganny sans akimil otan leksperyans. Nou kontinyen avek nouvel. Group NYS 1995 86 in resaman anmenn zot sipor pour lopital Sesel. En group sa bann ansyen etidyan in donn Hermit Ward trwa pti fridge. Ners ansarz sa ward i dir ki zot vreman satisfe avek sa donasyon e i konnen ki zot pou ganny byen servi. Se Agnes Hartog ki ti prezant ners ansarz Hermit Ward, Suzy Philoe, avek sa bann fridge. Madanm Hartog in dir ki zot in rod finansman pour sa proze apre ki son fiy ti pe swiv tretman lopital e ti vwar ki ti annan sa mank. Lopital Sesel i apresye sa don e zot apresye nenport ki sipor ki okenn group ou endividi i anmennen. Lanbasad Zaponnen in organiz sesyon rakontaz zistwar en dernyen fwa avek partisipasyon komedyen Zaponnen Kimochi. Sa aktivite ki son bi se pour esanz kiltir e devlop relasyon bilateral ant Zapon e Sesel in fer kot Docklands yer swar. Hello, this is Seychelles Airlines Services. How may I help you? Well, I'd like to know how long it takes from Victoria to Tokyo. Victoria to Tokyo. Well, let me check it. Just a minute, sir. Just a minute? Just 60 seconds? Oh, so fast. Thank you. Bye. Rakugo i en divertisman tradisyonnel Zaponnen. Sa i kot en dimoun i azenou lo en kousen pour rakont en varyete zistwar lo plizyer topik. Sa form la ti konmanse 40 an pase Zapon. Kimochi ti konmans sa form la depi 2010, ler i ti konmans etidye Rakugo. An 2013, i ti deside fer sa form la endepandaman kot i annan demann. In fer performans dan diferan pei, tel ki Taiwan ek Philippines. I fer dezyenm fwa ki Kimochi i vin Sesel pour pratik Rakugo. Some Buddhism priests try to share their Buddhism difficult stories to the ordinary people, but the stories were too difficult for the common people to catch up with. So most people, citizens, fell asleep with the difficult Buddhism stories. Then, so Buddhism priests try to turn the stories into something interesting. That is the very beginning of Rakugo stories. Your body language and the facial expressions and the vocal variety and the Japanese cotton towel and the fan. That's the only things, materials that you are allowed to use through Rakugo performance. Hijacker, talk to the pilot. Hey, hijacker, I'm the hijacker. Hey, pilot. What? You're hijacker? Yes. Look at this gun. So, fly this airplane to Mexico. Now. Fly to Mexico? Fly to Mexico? What are you talking about? Don't be silly. I told you, look at this gun. Fly to Mexico now. Oh, very interesting. It's kind of like beyond my expectation. Good delivery. It's nice to see something different from the usual. Production-wise, I think up to standard is Hollywood. Then talking about volumes, we have Nollywood and then Bollywood, very good with storytelling. I think the Japanese entertainment industry is coming up and they are more focused on sharing culture and ideologies. Sa performans ti fer yer swar kot Auditorium Docklands. Dimoun in kapab apresye sa tradisyon Zaponnen ankor ozordi atraver en lot performans e osi latelye. Lo kote spor, en nouvo zenerasyon dirizan dan spor pe ganny entrodwir avek lenportans aktivite fizik, stil lavi an bonn sante e rol dirizan atraver progranm ki apele Young Leaders Aspiring Course in Sports. Sa linisyativ pe target bann etidyan P3 ziska P6 dan bann lekol primer atraver Mahé, Praslin ek La Digue, avek bann partisipan ki pe ganny ekspoze avek toulede laspe, teori ek pratik. Sa progranm ki en kolaborasyon ant Konsey Nasyonal pour Spor ek Minister Ledikasyon pe ale ziska Zedi. Zot kapab ankor dan primer, me sa bann zenn partisipan pe deza ganny entrodwir boner avek kwa ki pran pour vin en dirizan sportif. Atraver sa progranm Young Leaders Aspiring Course dan spor, bann etidyan P3, P4, P5 ek P6 atraver Sesel pe ganny en loportinite pour devlop zot konesans ek skills dan fitness fizik ek leadership. Sa progranm i en konbinezon teori ek pratik ki permet sa bann zanfan pour non selman aprann lo fitness, me osi pour met sa ki zot in aprann an pratik. Target se pour ankadre sa bann zenn partisipan konman bann fitir enstrikter fizik potansyel e an menm tan ankouraz zot pour devlop bann latitid pozitiv anver aktivite fizik a en tre zenn az. Mon ti vreman kontan fer spor, fer legzersis, mon kontan aprann keksoz. E sa aktivite i vreman enteresan. E zisteman, kwa ki ou'n aprann ziska prezan ki ou pa ti konnen? Ok. Mon ti aprann ki manrmay ti devret donn trwa pti kwiyer disik. Ler mon lavi antye mon pe bwar kola tou le semenn. Mon konfize, epi dan mon lespri mon pe dir, en, ou pe dir mwan mon pe viv mon lavi mal tou sa letan. E alors, Joshua la, en pti pe la, ki bann sanzman la, parey ou pe dir ou'n aprann tou sa bann keksoz ki ou pa ti konnen, ki bann sanzman ki ou pe mazin fer la prezan? OK, mon pou bwar kola pa zis en, kekfwa en fwa par mwan. Pour sa bann zenn, sa leksperyans i pa zis konsern legzersis, i osi konsern aprann fer nouvo zanmi e batir konfidans. Mwan, mon kontan fer legzersis, mon kontan taye, e mon ti a kontan mon ganny loportinite, mon vini. Mon pa ti konnen si disik, si de ti bwat juice ponm ti 7 gram. Ki rol ou ti a kontan zwe, ki ou ti a kontan vini dan spor sa lavenir? En atlet, mon kontan taye. E mon krwar letan mon gran, mon pou vin en atlet e mon pou anmenn en meday lor pour Sesel. Menm si aktivite fizik i o sant sa progranm, leadership i en lot konponan enportan. Sa bann zanfan pe ganny ankouraze pour konpran bann responsabilite ki vin avek sa rol dirizan, enkli kominikasyon, travay lekip, disiplin ek abilite pour motiv lezot. Sa progranm i osi rekonnet ki et fizikman aktiv i ganny asosye avek en stil lavi an bonn sante. Koman parti sa progranm, bann partisipan ti ganny kozri avek reprezantan Minister Lasante, kot zot in ganny sans pour aprann plis lo lasante ek lenportans aktivite fizik. Since they now already know the benefits of healthy eating, they will definitely be passing this information to everyone. So in doing so, they become, you know, a beacon of, how do I say this? They will be able to teach others the benefits, like I mentioned. So they already know what to do and how to help others, and then they'll spread on the message and it will keep going on and on. Pour bann organizater, ekspoz bann zanfan avek bann tel mesaz a en tre zenn az i kapab ed zot pour devlop bann latitid ki kapab benefisye zot byen lwen apre zot bann lannen skoler. Me egalman enportan i sa posibilite ki sa bann zenn partisipan i vin bann legzanp pour zot bann kanmarad. Nou anvi ekip sa bann zanfan byen menm la pour fer sir zot dekouver labote legzersis, dekouver reste an bonn sante e fer sir zot konmans pas sa mesaz avek zot bann pti kanmarad e vin en sipor adisyonnel pour lekol. Savedir ler nou pou annan bann pti laklas demen, ler nou pou byen train zot, zot kapab run bann laklas zot menm akoz nou pou annan apepre 3 an pour travay avek zot. Savedir by the time zot i annan ki pou ariv dan sizyenm, apre i annan ler nou pou kontinyen dan segonder, zot pou kontinyen, apre dan 5 an, 6 an, nou pou annan ase fitness instructor dan Sesel. Msye Remy dir ki sa progranm in ganny design pour donn bann zanfan plis ki konesans lo legzersis. Avek sa progranm ki pou ale ziska Zedi, i ankor annan bokou pour zot aprann, zot pou kontinyen konbin teori avek bann aktivite pratik, ganny leksperyans ki potansyelman kapab servi koman en fondasyon pour zot lenplikasyon dan sport ek fitness a lavenir. Pour sa bann zenn partisipan, sa progranm i kapab komansman en pli long parkour. Ozordi zot pe aprann ki mannyer pour fer legzersis, travay ansanm e diriz zot bann kanmarad. Demen serten i kapab vwar zot pe servi sa bann menm skills pour enspir lezot pour viv en stil lavi pli an bonn sante e pli aktiv. E pourkwa pa, parmi sa group zanfan P3, P4, P5 ek P6, Sesel i kapab pe ankadre prosen zenerasyon enstrikter fizik ek dirizan sportif. E dan basketball, demen pou annan en match zonm dezyenm divizyon apartir 5h15 lo Zimnaz Victoria, kot Premium Cobras pou rankontre MBU Boys, e dan netball, dan konpetisyon Lig Mohan, demen 4h45 lo court La Promenade, Scorpion pou zwe kont La Salette. E sa nouvel spor in anmenn nou a lafen nou bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot tou ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.